told her it's easy to switch off the lights for a brighter world, but they don't stick to their own words. Moin, leve Lüüd, hier sünd de Deichgranaten. Wi sünd hier vandaag in Hamborg op de Weg na 'n groten Demonstration. Richtig. Fridays for Future. Freedags för de Tokunft. Vandaag is de Brückendag in Hamborg. Dat heet, egentlich is vandaag gor keen School west. Un trotzdem sünd de jungen Lüüd op Straat un demonstreren. Also vandaag is dat keen Streik, vandaag is dat en Demonstration. Wat genau dat is, dat verkloren wi di. Das ist unsere Antwort auf eure Politik. Streik in der Schule, Streik in der Fabrik. Das ist unsere Antwort auf eure Politik. Power to the people. 'Cause the people got the power. Tell me, can you feel it? Tell me, can you feel it? Getting stronger by the hour. Tolle Konzerne! Tolle Konzerne! Baggern in der Ferne! Baggern in der Ferne! Zerstören unsere Umwelt! Zerstören unsere Umwelt! Nur für 'n Batzen Geld! Nur für 'n Batzen Geld! Worin wir unsere Zukunft sehen! Worin wir unsere Zukunft sehen! Erneuerbare Energien! Erneuerbare Energien! Insina, wann war dein letzter Sitzstreik? Ist noch nicht so lange her, auf dem Rathausmarkt. Da lag ich, Seenotrettung, da lag ich für alle Opfer, die im Mittelmeer ertrunken sind, einmal auf dem Rathausmarkt in Hamburg. Sehr eindrücklich. So, wir liegen jetzt hier alle zusammen auf dem Boden. Un worüm liggen wi vandaag hier? Wiel wi repräsenteren, dat elke 4 Sekunnen een Deerart utstarven deit. Dor kann man sik mal en bietje vun lehren. Wir sind hier, wir sind laut, weil wir unsere Zukunft Ja, worüm is dat vandaag hier so besünners? Also, wi hebbt dat Video dreiht, een Week weer, is dat her? Een Week is dat her un dat hett de Brückendag west van Himmelfohrt, de Freedag achter Himmelfohrt. Un dor hebbt de Hamborger Scholen un ok all de van Neddersassen un Mecklenborg-Vörpommern, ik glööv, fast överall, gor nich na School hen müsst. Un trotzdem sitten de dor un kämpfen. Stahn un fohren mit de Rad un so. Ik mutt al weer rut. Maakt nix, is ja ok richtig so. Dat is dat Besünnere. Dat is keen Streik vandaag, dat is en Demonstration. Obwohl schoolfree is, sünd de all dor. Kunn also wesen, dat de wirklich wat to seggen hebbt un dat nich bloot eenfach maken, wiel School utfallen deit. Wat meenst du? Eenmal dröver nadenken. Streik in der Fabrik! Das ist unsere Antwort auf eure Politik! Streik in der Schule, Streik in der Fabrik! Das ist unsere Antwort auf eure Politik! She gets up and sees the morning light. 'Cause it's worth the fight, she feels ready to. Every morning feels like a brand new start, and she couldn't sleep with that heavy heart. Will be the change she wants to see. The world's in two pieces, stepping back to take a breath. The earth is burning while it turns. Well sünd wi? Freedag för de Tokunft. Wat willen wi? Klima un Gerechtigkeit. Wenn willt wi dat? Nu! And sees the morning light. 'Cause it's worth the fight, she feels. Nee, dat is eenfach so. De jungen Lüüd, de sünd so flink bi't Demonstreren un nu lopen wi achteran. Unfassbar. Ja, un Insina mutt noch op Lokus. Mutt ik. ik ok immer, dat is nix Nees. Wi grööt. Moin, moin, leve Lüüd. Entschuldigung. Eins, zwei, drei, Schwattbroot. Moin. What is hope? Give me hope. Hope's the place.